библиотекада, Гасан-эфенди Алкадарскидин тӀварунихъ галай читальный залда чаз багъишнавай ктабрин обзор тухуз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа цӀийи ктабар им цӀийи кӀелунни я. Чаз и цӀийи ктабар пишкешнавайбур жегьилрин парламентдин организация, кьиле Фарид Девлетханов галаз, гьабуру санал кар тухузва туьквендихъ галаз ктабдин, Ляриба Бук лугьудай тӀвар алай. Гьа ктабханадин иесиди Мурад Алискерова вичин патай цӀийи ктаб багъишнава чи централизованный библиотечный фондуниз. ЦӀийиз хтанвай ктабрин мана гьар жуьре я. За квез куьрелди са кьадар ктабрин мана ачухарда. Къачун чна Красная книга Республики Дагестан. Ктаб акъатна 1998 лагьай йисуз. Ктабда авазва 336 чар. Им официальный талукь малуматар гудай ктаб я. Ана 299 жуьре къери гьайванрикайни хъчарикай кхьенва. Къияс Межидован Муьгьуьббатдин къеле. Ктаб акъатна 2014 лагьай йисуз. Ктаб туькӀуьрайди я Марат Межидов я. Ктабда шиирралди кхьенвай эсерар гьатнава. Къияс Межидован мад са ктаб ала, Добрые соседи тӀвар алай. Ктаб акъатна 2018 лагьай йисуз. Ктабда 324 чар ава. И ктабни туькӀуьрайди Мурад Межидов я. Ктабда гьатна гьикаяяр, махар, пешекардин дуствиликай, вилаят кӀан хьуникай, намус крарикай. Солдаты Отечества, 11-й том. Акъатна 2010 лагьай йисуз, 320 чар ава. Ватандин ЧӀехи дяве хьайидалай инихъ Гъалибвилин 60 йисуз тир тамам хьуниз талукьарнавай ктаб я. Кьилин аскерар лагьана тӀвар ганвай. И ктабда гьакӀни гьатна гзаф кьадар жуьреба-жуьре миллетрин аскеррин тӀварар, Афганистанда кьиле фейи вакъиайрикай. Дэвид Майерс, Интуиция. Акъатна 2021 лагьай йисуз, 448 чар ава. Авторди ачухарзава къати ва бушвилин менфят къачун интуициядикай, нагагь судьяри, присяжныйри дуьз къимет гузвайла шагьидрин къавулриз. Ктаб герек къвезва психологриз ва ортах сергьят хьанвай пешекарриз. Расул Гамзатован Поэт аула и планеты. Ктаб акъатна 2010 лагьай йисуз, 458 чар ава. Ктабда гьатна халкьдин шаирдин Расул Гамзатован шиирар, Дагъустандикай фикирар. Владимир Маяковский, Во весь голос. Акъатна 2020 лагьай йисуз, 416 чар ава. И сборникда гьатна шиирар ва поэмаяр, и шаирдин шииррикай кӀелай инсандин рикӀик кьетӀен гъалаба кутада и ктабди. Стивен Кинг, Мизери. Акъатна 2021 лагьай йисуз, 416 чар ава. Ктабдин мана лап къариб кьуьруьквилелди туькӀуьрнавайди я. КӀелзавай касдивай са герендани къакъатиз жедач и ктабдикай. Эдгар Аллан, Золотой жук. Акъатна 2021 лагьай йисуз, 490 чар ава. Ктабда гьатна хкягъай гьикаяяр, психологический, детективный фантастикадин рекьяй кхьенвай тӀвар-ван авай гьикаяяр. Гьабур Золотой жук, Убийство на улице Морг, Падение дома Ашеров ва масабур. И гьикаяяр тамамвилелди кӀелчияр танишарзава автордин зигьиндихъ галаз. Грин Александр, Алые паруса и Бегущая по волнам. И произведенийрин герояр алахъзава чпиз чириз вилик акъвазнавай четинвилериз дурум гуз. Рассказ Алые паруса гзаф хъсан рикӀ алаз сабур гудай ва аял чӀаван фикирар тухудай къастарикай я. Бегущая по волнам и романда гзаф вакъиаяр ава. Портовый шегьердин легенда хьиз лепейрал акатзавай бахт жагъуриз кӀани рушан. Оскар Уайльд, Кентервильское привидение. Акъатна 2021 лагьай йисуз, 352 чар ава. И ктабда кӀватӀна Оскар Уайльдан вири гьикаяяр ва махар. Абурукай машгьур я Счастливый принц, Мальчик-звезда, Соловей и роза. Уайльдан рассказрик пашманвални ква ва шадвални. Регьят ва лирический чӀалалди кхьенвай шаирди машгьур ва кьетӀен шейэрикай кӀелдай касдин рикӀ ачух жедайвал. Вири ктабрикай завай кӀанзаватӀани инал рахаз жедач. Гьавиляй ша буюр чи библиотекадиз. Ктабрин кьадар гзаф я чи библиотекада. Мукьувай таниш хьухь, жуьреба-жуьре рикӀ аладардай, несигьат гудай, чирвал гудай, ашкъи-вазвилелди кхьенвай жанррихъ галаз литературадай. Ва гьакӀни чаз шаиррикай ва писателрикай кхьенвай ктабарни ава. Чухсагъул.